Kalau dulu dia masih kecil. Kamu nakal dia macam. Lihat Mi, adiknya enggak nangis kan? Lihat dulu minta, enggak nangis kan? Disuruh matiin enggak mau bilang. Enggak mau, dia takut enggak mau suruhnya ya udah enggak mau dia. Dia memang tahu. Iya, ngerti memang ini. Lihat tuh Mi. Nanti adiknya enggak nangis kan? Iya. Pintar enggak sakit. Gini aja, pintar Aska pintar sih. Aska begini aja ya, kadang nangis. Pintar nak, enggak boleh begitu. Adik nggak pintarnya jadi kecapean di dalam perut jalan. Enak kan dia. Kok ajar sampai belakang? Adiknya enggak nangis kok. Enak nah, enak kayak adiknya. Lari ke belakang dia. Jemuran dia. Siapa? Memang ya Allah. Udah licinnya kan licin cekap. Ini Mbak, nanti aku Ini adik pintar nah. Luasnya penguruan rumahnya. Nyamannya pas ada di Depok nih kan memang dia pindah sini baru mama sendiri. Aku di sebelah. Oh, di sebelah. Dua di pesantren anak. Jadi seorang sini Sama ayahnya, aku anak yang ketiga. Heeh. Ini yang pulang juga kadang yang kedua di pesantren. Mama sendiri sini. Kasihan kan. Iya berapa bulan sendiri aku di sebelah. Dulu di sini kan dia bilangnya. Bilang mama sudah aja yang di Depok sudah. Batuk ada yang. Iya, batuk Cilai. Kasih apa ya? Daun pareja. Oh, daun pare. Nah, itu Naneng. Kamu daripada keterusan ini batuk kasihannya. Daun Namanya pare diapain? Ketuban kah? enggak. Baru aja batuk. Ketularan itu. Baru. Baru Ya, aja dari baru bayi keluar. ada yang baru Enggak. dari lahir itu minum air ketuban. Enggak ini. Enggak, ini baru 2 hari. Daun paret tuh. Dia Kasih makan? madu diulek dia. Oh, Kayak iya. gini 2 lembar lah 2 bulan kan. Heeh. Itu di Setiap air minumnya diulek aja airnya dikit aja kasih madu minum kan. Nanti dari beolnya lendirnya tuh. Siang juga dia batuk. Sayang. Capean kak kamu deh gitu nah. Itu kakak melihatin. Dari dalam perut dedenya nah. Ya kan di perut kan lincah biasa. Orang kalau dimandiin juga kan lincah betul besit dia. Sehat dia. Capean badan dedenya. Tidak bisa lihat. Sayang. Tuh adik pintar ya. Nangisnya enggak bisa kan. Sayang. Maaf sayang. Kira gitu. Mau nyusu nyari susu. Iya.